Kachinghon Karbi akhei, karkli kaphejo anim rokom arat atum aphan birta pachini lamthe lapu helo. Non kevangji Thangthang achiklo, Ingraji tarik 1, lake ilitum dak Bongchin aklam Diphu rongsopi along Bongchin arnam kipuji, lasi kadokave kevangpetji aphan dak tebok terai pen chenglok kedo-an Karbi arnisi malomso apor nangkarjapdunji aphansi neli KKCM aphu ahin pen choningrilo. Athema la ilitum akhei Karbi nangkeplang pen itum kachardom bom, karkli kaphejo bom anim abang ilitum adontin ta charkli replo. Tethoi phi sita ilitum kacheto kacherap ave pen ajok ilitum anim avedetlo pusi bang he. Khei kethe atum mate nim kethe atum iphan lasonsi nangmatharonglo. Lasi itum ta nong e kachingrum apor nangkelelo, lasi lake akaprek kaprek anim rokom aphan pudam nangne, bangta anim arokom prek dolo, ta itum anim arokom kachetuji aphansi kadokave karkli kaphejo anim kerim atum aphan ta kachoro mate kachoningrilo. Lasi nanglitum la porphai 9 pen porphai 10 angbong la ghonta 1 nangkarjapdunji aphan kadokave a-Karbi akhei karkli kaphejo anim rokom kerim atum aphan choningri padikhrimlo. Athema ilitum akhei de non ove kimi atum ke kacharli pupo, anke karkli kaphejo kacharli apor abang avedet asonsi theklong. Sitame non ke itum ketok kelang apor pinaklo. Lake tok kelang pensi arnam amen, arni amen, angdeng anghoi kadokave ketokdun masilo. Kurusar atum along. Lasi nelitum kurusar amei pu sengponsi kurusar atum aphan choningri ponbomlo. Kuru ingthirjir nangji, tirikam mesen nangji, la ining chibipon nangpo. Athema kuru avete nim reng un-e, nim avete rokom reng un-e, jutang reng un-e, lapusonsi ilitum thekdamlong. Lasi non itum kurusar atum aphan choningri abang ke kecho kejor aphrang paphrang nangnelang, ilitum choche junje aphrang arnam arkli pame pensi mo kebo ahin sakhi sirkep sirkep ketheng ahut si ilitum chojun nang. Lasi madu akhei ta kechojunje abang masi kedo. Bang London America ahor si ador kesolang. Tethoi phi sita bang girja along tame mate arnam kardom along ke bang jun paphrang phre. Lasonsi itum ta non apor ke ilitum kacheto kacherap apor nangleroklo, ilitum ta lasi arnam aphan ingthirjir pen chardomdet aphi le kecho kejun nim rokom abang pangcheng nang pusi ladak ilitum kachethan along klam along vang nangpo. KKCA Karbi Kurusar Chingrum Amei, lasi nelitum kemangpon je itum akhei ta karkli kaphejo anim rokom dokok apot itum pirthe along chepaklang nangpo. Lapusonsi nelitum mangponlo, lasi labangso kemang ke nelitum det kemang lapu kechokche, kadokave karkli kaphejo anim kerim bom atum anta nangchetu nangcherapdun nangpo pusi itum birta pachiniponlo. Lasi nanglitum vangnon dak Diphu rongsopi along Bongchin aklam, la Bongchin ke-e bus stand. Sita bangso abang along abang ke bus stand ke terekji, lasi ladak ke Bongchin aklam pusi nelitum kurusar amei pen ta irponpo, kadokave ta mo ke dak Bongchin aklam pusi nelitum hang nangpo. Diphu Bongchin aklam pulote lake dak railway station adung. Lake ilitum theklorlo, a-Bongchin ta dopo, lasi bus stand ke terekponji, non prapjin pen terekpon dappo, lasi ilitum dak Bongchin aklam along nanglitum vangpera, ilitum la kachethan kachimum along la ghonta 1 nangkedodunji aphansi nanglitum aphan pachiniponlo. Lasi kecho kejun kadokave sitame ilitum anso ansapo kecho aphan ta nelitum thikponlo, nanglitum matha nangne bangso arni. Lasi kadokave ta ningkan kimi chetalon rep pusitame ladak baji 1 mate baji 12 alom ilitum chekak longji, lata chetalon nam rep tame, sitame la karjap ahut abang baji 9 ra baji 10 11 apor dak nangchetudun tha pusi choningri-iklo. Lapen ilitum akachinghon Karbi Anglong along non kejaponbom Team Karbi Anglong along CEM sir, Sir Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang, alangli sitame nangchetongdunji pusi nelitum aphan lamthe nangkipi do. Lasi kadokave ilitum chetong rapet pen charcho rapet nang lamthe ilitum along bang rat chari atum sitame nangcherapdunji pulo, madu along ta cherapdunpo rat chari atum ke, lake dhorom pu kai pudamdetlo, kadokave Karbi Anglong kedo akhei along ta bang cherapdunpo. Lasi ilitum along ta nangchetongdunji pu alamthe ta dolo. Lasi nanglitum kadokave ta ilitum kachinghon Sir Doctor Tuliram Ronghang nangchetongdunji along ilitum chetong rapet nang.